Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baaday sideey caamuk len naar kinnan kacisah tan tuubukuy nagasiini. Daakunitu fimsinayt lenu daagim asxasa. Caawi xaagitu akkaytah tanim lim carlih tana dafina akini itikih tanima. Caalam daagugitah tanim kiytiliyana Rasuul Awliyo kircawaatay malxiyakih yammarkini irabtih tanima. Daawku addafakutu shirku rasi daawkini akak cidmisenuma. Dawlat abba Ismaacil Cumar Gelle sitaamaha madabalayi ette iyon guruwih yanimiya Amerika kayi timitih tanna irkayayi siyasa waduluyito titaadi makka bena fuxatkak eni ittah tani ikini. Macarle irkaya tunnah kaaduyi tengele Amerika harasukuwe amma ittih tani ikini taxarra dawlat abba Ismaacil Cumar Gelle ette iyon guruwih yanima. Tama angaar walayi namma baarufanatayi yanihan callake ittalluku abitiyito huyi farakka elle haanahay biso elle haanahanin innakini walalakeni kiye elle iyu kulsih yanimiye toobukinu yuder tabaana kayi namma baarufanat eni iyahan calla akini farakka haanahanin imkini walalkenik elle iyu kulsih yanima. Maaciddi xaagida waggahaytah tanimiyi tunnah kaaduyi ittalluku abit waaduyi tuddagot xaagida waggahaytah tanimkini tunnah kaaduyi ette iyaabenih yaninima. Angaar waake elle xabuluyi timitah tanna irgahayi fuxatayi eni ittah tanayi tunnah tengele Amerika kaya toditaade makka bigdikayi xigila ascala tunnah kaadu macarle irgah fuxat anukuya. Dawlat abba Ismaacil Cumar Gelle kini tunnahayi ette tun guruwih tanima. Fiirukuy teeti habeenihanini kunnaba lehiyana garayiluy kulsaleegadda kini egaxisih tanimiye. Isile carakayi maddur xaagida waggahaytah tanimiye sayi idaxayri waggahaytah tanimikini ittih tanim ette iyabnih nanimiye tunnahayi sayi idaxayrike sayi waggahaytah tanimiye. Macarluku eddirukku inni ette hiyi tukkilabtih taniya balayi namma baarufanatayi ittalluku abit waggahaytah tanimiye cabaaral saduh abaanahanin kixluhu tunnahayi maaciddi xaagida waggahaytah tanimitiye yabnih kini ittih tanima tukkila abtih tanna yaabala. Tuugga madal yabtih tanimiya fa xaagidayit sittalluku abit malaakayi dawlata kayi marxuga baacih inni iyahanayi Maxamud Cali Yuusuf kini. Gabootike diplomaasi sacalayi tukkili yamu giraakayi yabih yanni yaabalayi iye mihiya beenihanin dafinakayi tunnah kaadu ittalluku abitiya amu giraakayi namma baarufanata inni iyah yanite yabni ekini iyeh yanima. Tunnah kaaduya gabootikeyi tengele Amerikaha fanatayi dadalke bisoh marxuyi tunnahayi calla waggahaytah tanimiye elle farakka haanah tarata elle bahsiisaanahanin innate yabni kini iyeh yanimiye. Fulah kaaduyi ittalluku abit waaduyi macar elle bahsiisaanahanin inna akini tunnahayi tubbulake tussinayi tuddagot buulal saduh abaanahanin gixlu waggahaytah tanimite dukka iyeenihiyi elle nanihinanna makaftayi rasi waadulinkihi sayi daxayri waggahaytah tanimitiye tunnah kaadu yaabena. Urih rasi daagu waggahaytah tanima kinihi naharsi malaaka Cabduqaadir Kaamil Maxamadayi tunnahayi sitaamaha madabalayi ette iyon guruwih yanimiye Falastiin awlaytu kini. Falastiin awlaytu yini rasuluyi cusubukuye gaxih yanikini tunnahayi ette iyon guruwih yanimiye. Isile carakayi namma baarufanatayi ittalluku abit waggahaytah tanimiye elle farakka haanahanin inna kini walalkenik elle iyu kulsih yanimiye yemetih yanayi awlaytukuy arxib kini iyeh yanima. Naharsi malaakayi tunnah kaaduyi ittalluku abit waaduluyi namma baarufanatayi abaanahanin taamayi nagayayi macar bahsiisaanahanin imkini tukkili walalkenikiya elle iyu kulsih yanim angaar wakka gamadala. Agat migilis waktah yan daagu kini elle tabinumuyi agat migilisihi yabbah inni iyahanayi Maxamad Cali Cumadayi tunnahayi sitaamaha madabalayi ette iyon guruwih yanimiye federaal tunnahayi Jarmanakka awlaytu kinni macuk-raacah gufni kinni tukkele kaadduyi Jarmana awlayti tunnahka akah gufih yanimi maggosanutay Jarmana afaka tunnahay gabootil awlaytu sugeke gamadaalaytu iddimayakah yergin yanini elle gabakaltih tanna araxal kinni tukkeli tunnahay agatim gilsi habba Maxammad Cali Cummad elle iyyun guurubih yanima. Caawe caagiida waggahaytah tanim kinni elle tabennumuy caawe waaduluy taway kaaddu rasi waadula baanah yaninna taamay tunnahay caalamakay caawe keet kukkubi silah caagiidahak tattah tanna dhisulukuy macallih tanna daffena kinni tunnahay yufukkunenih yaninima. Caawe malaka Yunis Cali Geddi fuuxatkaka anuku kinni tunnahay tama daffenay yufukkunenih yaninimi iddigah cikku kinni. Tamakkil caawe waadula baanah yaninna taamay raaktah tanna caawe ayyuntah yaargeenih yaninimiki amakka cuku kinni tama iddigah cikku abeenih yaninimi abeenah yaninna taamahay tunnahay fakut kinni akaka abeenih yaninimi tu iddigah cikkukuy abaanah yaninna taama tunnahay macar abahsiisaanah yaninim kinni tukkel kaadduy sinni ile carakay midigitte iddigah cikkuy elle abtih tanima. Tukkel kaaddu caawe malaka Yunis Cali Geddi abtih tanimi usugi maabinnu addaffakutuy Cummad Maxammad Nehabili. Un monde en perpétuelle mutation technologique. Caawe malaka Yunis Cali Geddi tukkel abe yaabala tasaak takkeli ummatta calikah geetinamaayitu teknoloji waadul arxi kaaddu caawe caagiida dadilisaanimi makko garaka kinnukuy caawe tunnahka dadilisaani makkot mango faayida kinni tanimi kawaykah taarigina caalamala tunnaha caawe taamabtah tan idda enerji atomik idda teknoloji caagiida kinni taamenki elle takkemi teknoloji caagiidahka tunnaha iddiga kahlonu fadinta tu iddiga kinni saaku ditonu tan iddiga cikku siin takke tan iddiga kinni arxat siin yanimi tama tirig mangom siinik cambala kinni yemi to waykad caalamala teknoloji kinni taama leba may to waykad expertise locale kaadu fadimahaya takke siin timete tana ila midigitte kaadu mango goroh yanna ayda kaakanis kinni siin tabennumu tukkeli mango iddiga fadinta informatique kitona naga yan iddiga lonu fadinta to garaka enerji kaadu taama abaanami makkutu kadda hangi kinni nexee kinni iyemme. Tamakkil kaadu planification énergétique durable arxuku to waya kaadu naga yana planke maknay arxat hana fadinta to arxi caawe kaha raaktanah kinnuku caawe caagiida dadilisaanah to in kaadu biso haanami makko kinni tawaya akkilisin barsuana hin planification énergétique ti kaddam kaadu tasfideni fadinta tawaya kaasi mango ka gaaktemeteni direction de l'énergie hydrocarbures to kal kaadu maîtrise d'électrification d'énergie ke dakka de tantonu kona roge dakkil kaadu dakka kan siinta bakken suguronu takkilan expert kaadu ka kulsari ka dakka ga siinta buahena dakka kana garak akini. Dawladaka taama fan gerse isi taamah madabalayte iyyun guurubih yanimi Afrikakay uri ile carakay timitih tan erga kinni. Tamakkil kaadduy namma idda fanatay firma kinni tunnahay abeenih yaninimi ittaluk abit waadu farakka ayonuhuy tunnaha kaadduy tama gufniki malaki makkoy say mala tunnahay farakka haanah yaninima kinni macalli irka kinni tunnaha kaadduy dawladakay fan gerseye ette iyyun guurubih yanima isi taamah madabalay tukkel kaadduy firma heenih yanini ittaluk abit waadu waggahaytah tanim kinni. Uri rasi daagu wagittah tanim kinni ette egeetinah hananimi maddurke maaliya wazaaratta tunnahay iddigah cikkuyuy abak sugeenih yaniniki yella xabutu kinni tunnahay makteenih yaninimi tama cafayda abitih tanimi maddurke maaliya wazaarattakay tudditaadi makka abehenih yahenay Cabdurazaaq Axmed Idris kinni. Tokkil kaadu yeses amma bihye waadu okkinitu iddigahaayiku elle masoysenih iyyeninimiy abaanahinin taama tunnahaay nagay abunuh malaake makko elle fukkunenih yenin innakinni tokkil iddigahaayiku likken barsenih yeninimi namma ayyamaay edde sugenih yenin balitto okkinnih. Tuhu gamadal kaadu edde sugenih yenin balittoku 3000 takkinni abeenih yeninimi tunnahaay balittotu sugeh yanna marahaay bartenimih sumaqakkinni immikleenih yeninima. Tokkil madurke maaliya wazaarattakaaytu ditaadi makkaabikkinni yabtih tanimi sugem abbennu. Formation, justement, c'était de sensibiliser les cadres des ministères respectifs. Madurke maaliya wazaarattu ditaadi makkaabi Cabdurazaaq Axmed Idriis tokkil abbeh yaabala tasaaku takkili arxalkah geetinahnanimi tokkili edakaakana isin tabbehneke 30 kitnanke kinnuku tama edakaakana dala conception de montage arxuku projet kaadu montage ella maaninah akkinnisin barsaka sugenimi tamakke kaadu midigi kinnika Doktor Amadu Usman Diyaaro kinnisin tabaka sugtemi to Mauritania katle yannum kinnukuyu namma yaami gide munga goro hena edakaakan kinnisin sin tabenimi takke kasin gacanbalaka sugenimi to hinkihi projet jaha gide arxalaksanih makko garaka kinnukuyu tama projet tona kaadu lahaanahin wacdi fadintah makkolu kaadu madurke dadal waadulu fadintah tamakko kinni ella maaninah kinnisin barsaka sugenimi tama tilisin barissenin kaadu abina tasisanam kinnisin elle farrimamay tamah arxi kaadu Institut supérieur des sciences de la santé arah marah kaadu gursal gaada gexsin tuhu mada baysa takkil edakaakasin talabbehni kaadu arxatayehni makko garak kinnukuyu takkilsin barisseninimiti abina tasisanam kinnisin elle farrimam kinni iyyem. Daagiteluh wazaaratta daagita ma'leh yan marahaay digaciku kinni masoysenih yeninima. Sheraton Hotel kinni tunnahaay elle masoysenih yeninima tama iddigahaayiku tasaakih ayruy kinni carmacuku tikkeh tanima. Daagita ma tunnahaay leh yanna marakaay taama tunnahaay rata elle bahsiisaanahaay elle yaysisenih yenin inna kinni tamahakka malaake makkuy tokkil kaadu iddigacikuyu yufukkunenih yeniniki daagi xaagidah waaduluy tunnah kaadu suculti kinni ette ettengeleh tanimi daagiteluh wazaarattakaay tunnahaaytu ditaadi makkaabi kinnuku. Tokkil kaadu daagi wazaarattaka tunnaha to ditaadi makkaabi ette ankuy daagiteluh wazaarattaay wakalih PNUD lukkinni tama iddigahaayiku tokkil masoysenih yeninima. Isil carakaay arkakaysoh waaduke tunnahaay dadal waadulu midigi yabeh yanna yaabalaay tamah leh tanna muddu kinni ette yabeh yenimi sinni il caraka kaadu iddigahaayiku tunnahaay abaanah yeninimi. Daagi waadulu taamitah yanna marahaay dicitah tanima kinni ette yabeh yenimi tuhu kaadu yastifiidenih yeninima. Caagi takke kinni tokkil amu ogirakay abeh yan yaabal iyyemih. Tuhu gamadal yabtih tanimi teelo wazaarattakaaytu ditaadi makkaabi kinni. Tama cafaydah tunnahaay elle abeh yanna arxalaay teelo wazaarattakaaytu ditaadi makkaabi isil carakaay tunnah kaadu tama iddigahaacikuy tunnahaay daagiteluh waadulu yarxatenih yeninima kinni ette yabeh yenimi daagi waadulu daagi waraakit maraay tunnahaay taama gabat leh yanihi arasi waadul abaanah yanina taamaay tunnahaay daagi taamaay abaanah yaninihi tunnahaay iddigahkenihi farakka heeleh tanim kinni ette yabeh yanimi tuh kaadu tasaakuy nagaytanih tanaay farutuy kenihi gaxilim kinni tunnahaay isil carakaay tokkil abeh yan yaabal akkasisemih. Rasi daagu waggahaytah tanime kinni urihi Nijeriyahaay il carakaay timitih tana candih ofisiyeyi amiralan yufok kilitisiku fucatkak inni iyyah yani tasaakuy gabuytiki maarina madabfan kinni haystenih yeninima. Tokkil baddi candi sacalahaay miraaxah inni iyyah yanaay Kolonel Axmed Daahir Jaamaca kinni kenihi garaytih tanimiy tunnahaay candihi sacultiy ette anuku kinni. Illeh mexenih yanin arxalaya gat marini yabtah tannat amma akinni tokkel baddac akeenih yaddafkootu ya akeenih kak abeenih yanin miyyi battisayih daxayrih waaduytunnahay girisi hanah yanin ya alleh tanna muddo kinni kaadu ya tunnahay tokkel ette yaabakay nammi daffanatay tunnah kaadu ya walalki dawa kinni tokkel tekkeh tani miyyi tamma tunnahay ofiisiyey 30ta tikki ittah tani yaffara baaru hagattina kinni illeh tani miyyi Nijeriyay, Mali, Sierra Leone wi Hindiyak inkih kinni tokkel yimixeenih yaninimma. Agat marinih madabay illeh mexeenih yanin arxalay tokkel kaadu makku waadul tamma illeh takkeh tan inna kinni qandeesinni illeh carakay ken arxibis akkenih dayuseenih yaninimma. Tuh gamadalay musxaq gudurfanna kinni haysixeenih yaninimma. Timeteh tanne erga tunnah kaadu qande miraxay fuuxat kak anuku musxaffan kinni haysixeenih yaninimma. Marsu waadul kaadu ya agat marini illeh tanna amma tabitte kinni tokkel kaadu ya akkenih yubulleenih yaninimma. Tuh ku gamadalay tunnah kaadu ya qandeh ya miraxa kinni yabteh tanimma. Agat marinih miraxah inni iyyah yanay kolonel kinni tokkel kaadu yabteh tani miyyi kolonel Axmed Daahir Jaamac yabih yan yaabalay timeteh tanay ergahay ofiisiyah erga akinnuku ya kulsale gadda kinni gaxseh yanim keenit abeenih yanin gufneli tuhummay kaadu ya rasul arxiba kinni keenik iyyah yanimi tamma qandeh tunnaha ya tun abeenih yanin arxiba kinni tokkel kaadu ette yaabih yanimi talluk abit waadul kaadu ya qande maggo taamu miyyi abtaamih yan ya'lim kinni tunnahay ette yaabih yanima tokkel ya mugirak abih yan yaabala. Agat qande dissimteemih muruton kee lexehayt kunoyhayto liggidiyen debbeemih ya qaffayday qarmucuk kinni qande kaadu isinne illeh tanih tanna madabittel girissah tanimi tuhuy Bulle Burdi decsitah yana madaba kinni qande illeh qaffayditteh tanimma. Qande illeh aninnan hirkel kinni tamma qaffayda girsaanah yanin miyyi kunnabalukuytik ya qarmucuk kinni saakuk tunnahay booralay akkahay maaxiseenih yanin miyyi tokkel kaadu ya qande miraxah inni iyyah yanay Lieutenant Colonel Maxamed Cumar Casoy fuuxat kak anuk kinni. Tokkel kaadu Lieutenant Colonel Maxamed Cumar Casoy kinni yabtih tanimi qande fuuxat anukuy tamma ayruyu agat qande kahadiseenih yanin kinni kassiiseh yanimi ya tassa tunnah kaadu ya xuggaane baaruyu Somaaliya kinni tanili isa yandabuhu yabaanah yanin gexluhu waksiisa kelle geytimaanah yanin boora kinnih tuhummay tamma ayruh qaffayday qarmucuk girisakay qandeli ya tamcem kinni caagiteh yanima mugirakay tokkel abih yan yaabal battayyon hiiliki baxarhaytuhuy hoddah fuuxat anuku. Tuh ka gamadal qande kaadu Jaalacsi decsitah tanna makafta kinni tunnah kaadu illeh qaffayditeenih yaninimma. Tokkel kaadu ya qande kunnabaluk kinni tunnahay amma ayruhuy qaffayda giriseh tanimi fiirukuy qandeytik yal Tanih fuuḥa amma ki takka kinni qandessa culti tunnah tama ayruhuy qaffayda abtih tanimi. Tunnah kaaduy bandiratah salaama agaḥisa kay murutun ke kunuy haytuh liggidi qandil iyyandibimih qaffayday qarm cukku kinni tunnah sinni il qarakay gersenih iyyaninima. Tuh gamadal kaaduy Baladwin makafta kinnitu qaffayda illi abinih iyyaninima. Qande sinni il qarakay tama ayruy kunna ba'lukku kinni gerisah tanim kulli sanatay waysuk liḥeytimitih tanna ayruy 1917 ke malḥiniktin agat qande akah disenih iyyaninimi. Tukkey takkey tama ayruh qaffayday kunna balukti ki qarm cuk kinni gersanah iyyaninima. Baladwin il tanih tanna qandey sinni il qarakay tama ayruh qaffayday qarm cukku kinni gersenih iyyaninimi tukkil kaaduy tunnah Bataillon Hill 9 kinni geytimtah tanimi tama ayruh qaffayday qandih kaaduy gersi makaftutik fuddih qarm cuk kinni gersenih iyyaninimi. Tunnah fuuḥatkak ay lieutenant-colonel inni iyyahenay Cummad Aḥmad Muḥammad fuuḥatkak anu kinni. Tuh gamadala lieutenant-colonel Cummad Aḥmad ay Muḥammad qandi fuuḥa kinni maktih iyyanima bandiratakay salaama gaḥsek gamadalay tunnah kaaduy tama ayruh qaffaydah maaḥah kinni qandi buural maaḥisih tanimi tiki qarm cukkuy kunna baluk kinni tama ayruh qaffayda gersenih iyyaninima. Tuhuk gamadalay qandi miraaḥaya tunnah Baladwin geytimtah tanna qantih miraaḥa kinnukkuy lieutenant-colonel Cummad Aḥmad Muḥammad ay abih yanna yaabalay kutuba kinni yeḥih iyyanimi sil qarakay tama ayru leh tanna muddu kinni eddi yaabih iyyanimi qandi disenimi akke illi iyyaninih iyyanina makaftalay tunnah akah qaffayditanah cuggaani baruyu Somaliya inni ittah tani say daḥayrih illi geytimanah iyyanina araḥalay tuhummay kaaduy tama ayruh qaffayday hawweni wakkersi gersanah iyyaninimi qandek inkih tama ayruh qaffayda sinil tamacay unka kinni iyyeh iyyanima. Rasi daagwa gahaytah tanimiki wulih kaaduy baakka buruh imtixaana kinni qedmisenih iyyaninima. Cundaaniti tonnah kaadu ya sanat 2021 yakkeh yan cundaanita kinni bac pro hu ya imtixaanayi tabtah tanimi tuh kaadu ya mitti banni liiseh ya balittotu sugeh yan cundaanita kinni. Itata inaytam mandar laayi tonnah kaadu ya makkuma kaftuti baxar ekki ittah baxar takkeh tani kinni tama imtixaanayi elle tabaanah yaninimi carmi cukku kaadu ya tonnahayi bac pro hu ya imtixaanayi makku iskuulati haddaya elle massuusenih yanini kinni tonnahayi elle tabaanah yaninimatu balitto wazaaratta kaadu ya isi lacarakayi tama imtixaanih tabiyyi micennah la yakku hu ya macar lukkinni katataanah yaninimi tuh ya inaytam mandarakayi tonnahayi itatayi ta vayrasi waadulu ya baxarama kafta kinni tonnahayi elle tabaanah yaninima inaytam mandar kinnuku ya rakaakayitteh tugaxtek ya atkuuna tonnahayi iskuulih ya madaba kinni elle tabaanah yaninima tama imtixaanayi 2000 cundaaniti ya makkih ya tabah yan imtixaan kinnuku ya itatayi 2021 yakkeh yan cundaanita kinni ta sanat tama imtixaana tabtah tanima. Tagurri mandar fana kinni gerennumu ya rasi sandukih sacalayi macarle irkah fuuxat anuku ya cadu furda fan kinni haysiteh yanima. Elle yameeteh yan arxalayi prefet xiggila sacalayi tonnah Xabib Jilani rakaakayi miglisih sacalayi ette anuk kinni tonnaha rasi kasle kah garayteh tanima tokkel kasle ke tonnahayi tellemmo abah yan ammara kinni tun edde yongoru wih yanimi rasi waadulu tonnaha kaadu tu abaanah yanina taama awaksisaka kinni. Nam 2020 liggitakten doolat abba Ismaacil Cumar Gelle rasi maaliya sandukku ya arxattaya kah heh yanimi tuh rasi dadalaha faddimi ittah tanimi arxattaya kah yunu hu ya rasuk dadalke bisuh marxu ya ayyuntah yinkeh elle wataanah yanina sandukku ya yakku hu kinni. Tokkel kaadu ya tama daffinat elle engeleh yan arxalayi taku rakaakayi miglisih sacalayi Yamaan bin Arafat. Tu cakah taargeninnaha baaruh abba Ismaacil Cumar Gelle 2020 fonds souverain arxat heh tuh kah heh maca yinkintigiki tuh baaru dadal tanke hiyyaanama. Baaru dadal maggum teetit yanih tu wacdi is baarut culuswayta lakcu baaruh taama baaheleh cicbih taama baaheleh baaru dadliseleh kaddam edde tanimi. Tu wacdi baaruh abba dibuk Jabuuti hadde hinneyi kaadu regionat dadal kaadu region kaadu dadal tanke hiyyah. Togorri takkay ake regionat takkay dadal inkih ittallu gedan faddintah tuh geraka tasaaku takke kaasixneh gadda kaah gaxisna nil amme yemihi. Togorri maxay kadda mashruucaat yallu duudah, badli nuh, barri nuh, tourisme yanih, artisanat yanih, commerce yanih, tahim inkihi fonds souverain fayyahaytu duddahay, tuh kaadu baaruh abbah siyaaseyi Vision 2035 kiyyaneyi, tokkeli gadda keenih gaxisnahay, asaaku togorri cicbi kaadu, edde engeleh yoobbenih, kinnim yoobbenih, abaana fanam yoobbenih kaadu tayaarah kah yaninihi, fonds souverain akku celun kaadu, togorra dadal tanke. Yaman iskuulu bartah yana cundaaniti bac imtixaana kinni tonnahayi cidmiseenih yaninima. Tama madrasa bartah yan cundaaniti makkih kinni tonnahayi tawaya tama imtixaanihi tabiyaya abaanah yaninimi. 1990 ke tiktena tama iskuula akah diseenih yaninimi tokke takke tonnahayi maggu marayi edde nirasule dabbuh yana marih daylu kinni makkih balittah tanima. Tokkel kaadu ya Yaman afakayi nirasul geytimah yan awlayti Cabdalla bin Musallam al-Sukutri kinni tonnah kaadu macarle irkah fuuxat anuku ya temeeteh tanim inti urri imtixaan elle tabah yan arxalayi tonnahayi tama imtixaanih tabiyyi elle yakkeh yan inna tonnahayi yabluluh kinnih ya tama iskuulu ya diseh yana sacalaha inni iyyah yanay Cabduraxmaan Axmad Taha ette anuku kinni. Tokkil kaadu iskool saqalisil carkaa yabih yan yaabalaayitini duk malaakaa awlaytikeenit abih yan gufnihiyya. Kul salig adda kinni gah gaxsah yanim iyyi tuh kaadu tamma iskooluh yabanah yanina barittuh waadu kinnukuy da sanat kaadu 2008 waqti elli dayyuwah yan arxalaaya imtixaanatunah kinni cundaanita atabsaanah yaninimma. Isil caraka tokkil kaadu tamma gufnih elli yimitih yan arxalaayi iskool adiseh yanaayitunah ay Cabduraxmaan Axmad Taha kinni yabtih ettanimi yabih yan yaabalaayi iyyemih iyyi rufukah tamma kinni itti yaabih yanim tamahaayitunah kaadu Yaman li carakaay timitih tannatunnahaay ergaya awlayti itti anuku amma ittih tanihiyyitunnahaay faylisihiyya. Sinni li carakaadu cundaanitahaay barittu abanah yaninimma kinni tamma iskooluy arxat akahaay ceelih yaninimma. Caalam daagu fanna kinni tabinnamuy tuh Tilyaan rasuuyi waqtah yana daagu kinni Tilyaan rasuluy tayyaara helicopter abaytik gamadalaatunnahaay amut sugeh yan amaraake tayyaara geenihi immayaay amut sugeh yan maraka raysa kinni geenihi yaninimma. Tayyaara kaadu elli raddih tarrike gonni sakininike amut sugeh yan marak nuktini lih yana telefonuku GPS kinni elli geenih yaninimmi rub geexaaxayah raddim kinni yakkalinih yaninimma tamma tayyaara. Abri daagi tamma gideteni kiyaadi hada calluk nan kaxsenimi kul saleega dagiyaay mici baraay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.